Bonjour, dans cette vidéo, tu vas apprendre le théorème de comparaison dans le cadre des fonctions. Voici le théorème de comparaison. Enfin, la première partie. Soit f et g, deux fonctions définies sur un intervalle ouvert a plus l'infini, où a est un nombre réel, tel que pour tout réel x strictement supérieur à a, f de x soit inférieur ou égal à g de x. Si tu sais que la limite de f de x lorsque x tend vers plus l'infini est égale à plus l'infini, alors, tu pourras en déduire que la limite de g de x, lorsque x tend vers plus l'infini, est aussi égale à plus l'infini. Si tu sais que la limite de g de x, lorsque x tend vers plus l'infini, est égale à moins l'infini, alors tu pourras en déduire que la limite de f de x, lorsque x tend vers plus l'infini, est égale à moins l'infini. En fait, c'est facile de retenir cette propriété. Regarde bien. Tu sais que la limite de f de x, lorsque x tend vers plus l'infini, c'est plus l'infini. Mais tu sais aussi qu'au voisinage de plus l'infini, la fonction g est plus grande que la fonction f. La fonction f, elle dit « moi je tends vers plus l'infini » et la fonction g lui répond « oui, mais moi je suis plus grande que toi ». Alors forcément, la fonction g n'a pas le choix, sa limite aussi sera plus l'infini. De même, si tu sais que la fonction g a pour limite en plus l'infini moins l'infini, et tu sais que la fonction f au voisinage de plus l'infini est plus petite que la fonction g qui tend vers moins l'infini. Alors forcément, la fonction f n'a pas le choix. La fonction f aura aussi pour limite moins l'infini. Suite du théorème de comparaison, soit f et g de fonctions définies sur un intervalle ouvert moins l'infini b, où b est un nombre réel, tel que pour tout x strictement inférieur à b, f de x soit inférieur ou égal à g de x. Eh bien, tu as exactement les mêmes propriétés dans la situation où tu t'intéresses à la limite des fonctions f et g en moins l'infini. Si la limite de f de x lorsque x tend vers moins l'infini est égale à plus l'infini, alors la limite de g de x lorsque x tend vers moins l'infini sera aussi égale à plus l'infini. Et si la limite de g de x lorsque x tend vers moins l'infini est moins l'infini, alors la limite de f de x lorsque x tend vers moins l'infini sera aussi moins l'infini. Là encore, c'est logique. Si la limite de la fonction f en moins l'infini est plus l'infini, et que ta fonction g, elle dit oui, mais moi je suis plus grande que toi, et que la fonction f va vers plus l'infini, alors forcément, si la fonction g est plus grande que la fonction f, elle n'a pas le choix. La fonction g tendra aussi vers plus l'infini. Si tu sais que la limite de la fonction g lorsque x tend vers moins l'infini, c'est moins l'infini, et que la fonction f est plus petite que la fonction g qui tend vers moins l'infini, alors la fonction f n'aura pas le choix. Elle aussi, sa limite sera de moins l'infini. Tu vois, c'est pas si compliqué que ça. Réfléchis, c'est tout, et pose les conditions. Considérons l'exemple suivant. Déterminer la limite de g de x lorsque x tend vers plus l'infini avec g de x égale x plus cosinus x. Voici la courbe de la fonction cosinus. Tu te rends compte? On l'a déjà dit. La fonction cosinus n'a pas de limite en plus l'infini. Tu ne peux donc pas utiliser les limites d'une somme. La limite de x, lorsque x tend vers plus l'infini, c'est plus l'infini. Et la limite de cosinus x, ben, on ne la connaît pas. Donc on ne peut pas appliquer les propriétés que nous avons rencontrées avec les tableaux. La limite d'une somme n'est pas applicable dans cette situation-là. Alors comment fait-on? Tu as intérêt à te souvenir que pour tout réel x appartenant à R, la fonction cosinus est encadrée entre moins 1 et 1. C'est aussi le cas pour la fonction sinus. On a moins 1 inférieur ou égal à cosinus x inférieur ou égal à 1. C'est fortement utilisé dans le cas des limites en utilisant les fonctions cosinus ou bien les fonctions sinus. Bon, bah alors du coup, on n'a plus qu'à ajouter x à chacun des membres. Ajouter x ne change pas l'ordre et on obtient l'encadrement moins 1 plus x inférieur ou égal à g de x inférieur ou égal à 1 plus x. Bref, la fonction g est encadrée entre deux fonctions affines. Bah alors, étudions les limites en plus l'infini de moins 1 plus x et 1 plus x. Allez, juste pour le plaisir, commençons par la limite de 1 plus x. On sait que la limite de 1 plus x, lorsque x tend vers plus l'infini, c'est facile, c'est plus l'infini. Et ta fonction g est plus petite que 1 plus x, qui lui tend vers plus l'infini. Qu'est-ce qu'on peut en déduire? Bah rien du tout, c'est logique.
la fonction g est plus petite qu'une fonction qui tend vers plus l'infini. N'importe quelle fonction peut vérifier cette situation. Donc ce n'est pas la limite de 1 plus x qui va te permettre de conclure ici dans l'exercice. Regardons maintenant la limite lorsque x tend vers moins l'infini de moins 1 plus x. Eh bien on sait que la limite lorsque x tend vers plus l'infini de moins 1 plus x, c'est plus l'infini. Et tu sais aussi que la fonction g est plus grande que moins 1 plus x, qui elle tend vers plus l'infini. Donc par comparaison, tu vas en déduire naturellement que la limite de la fonction g lorsque x tend vers plus l'infini est égale à plus l'infini. À bientôt pour une nouvelle vidéo.